Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na msango ba bedongo lasu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola joela sula bonba wenge di mala o langa o kalataminia mwaba na milalu miemba botea mwaba na mtoba na mwaba na samba toso miemba mwaba na mtoba na mwaba na samba la longo fesa mwenge po umwane na diboa mo enupeti etonde. Mo enupeti etonde jikandolo do lawe si benti mene jikandolo do lawa se e mayombo e mabu mwa e mabombo de Yesu asimatobo jikandolo. Amen. Minia mwaba na mlalo miemba mwaba na mtoba na mwaba na samba otenetila bena amunam bolamba mulema mongo esele miso mongo ma dolisane mangeamam ebanja mutambamba ende mbea njiba mutange yape ende ekukudu e walamen. Amen. Bona tete na bona yeye kalata minia nyende kalata dibie bonsabele janda la jongwa ne biso na dikase dibie tele biso mwenya mwa dibie jitala ngedipe tobo tobo ugube pasi samba baboso wadonga men mungu mena mama botende na yen eyala amunam Depelu to beninga weno bomane na bende okwala na abana bam nde bandolo ke beledi betende bo bena tete amabola no bisoto ngwa na ni kalati jitala ngedi ekwada mlema ema sobe nde tobo tobo o yene pasielo nde mwaba na be lalu amunam bolamba mulema mongo yende eyala yena Yehova momene eno opasele etengen pena mulema mongo na mlima mwam diwele senga doila luba nye okwalisane biso nde nye okwalisane monya su tobo tobo tena amunam bolamba mulema mongo usengite doila luba di makwalisane owana bolamba mlema mongo jala beto di wori pepe di titi osumote shwe wa momene na obole mo Yehova mulema mongo nyai nyena obeto njika nyaya betemedinde wa kwalisane nde lubalongo na alubalam nongo mulema mwam alubalam na mabola wa mulema mwam alubalam na mabola wa mulema mwam mwese ebanja wande weno kombemo wande wena o tatamo wande wena o disemo wande wena o longwelemo
wande wena oyuwelemo. Ina wando wekimoe alubalam na mabola wa mo na mabola wa mlema mwam. Na mabola wa mwese na mabola wa mo diboki mene. Onyola kiele ni tombi na kiele ni maye na mabola wa mlema mwam. Bola ne mo kaponda mpuli mongo. Sangise misoma mlema mwam. Asango misoma mlema mwam sangise mo. Bunyate na mabola wa mo o nyola bundia. Momene tete ongwane biso. Obake mo milema masu. Ndena diwele pe odolisane mangea mao. Banja ndendele nyionge ya misomba me biso bebe. Onyola ni kande erangisan mabola be yenonde tobo na. Muta mbamba ewa. Muta ngea ewa. Nde akwa dite ekwada muta mbamba to muta ngea. Pende oyikele onyola mine milemsan mese. Dima donga meneno esibe biso obia. Mena ombusa pondande di mawe mano iyo. Kana mlema masu misi donga meno. Ale monge dipo. Na apa inse. Bedangwe di bao. Tengene mianu mese mamu asingedi. Odinala Yesu Kristo sangu. Amen. Na mabola watete masoma onyola bonbunya. Nyole wayalunge na nyola yene yala. Na mabola wa mlima mwa. Di mabola owa mlima masu. Lea biso o bake owa milema. Nadibie o sengane owa. Nadibie o jembilane owa. Nadibie o bolea owa. Di mabake owa milema masu. Yehova loba landedi. Gende ndota su. Onyola mukusate. Na onyola munanyuete. Na sengende momene musangu. Na bakela owa mulema mwao. Yende mukamwasu onyola mamboa masu. Banja osebete milema masu mese. Mamboa masu pe mabedi wengisa. Masosume owa onyola mwemba mongo. Mwende ndonga mena milema. Lea biso. Obake owa milema masu. Na dibende motomo na lambodiwo. Telewinda monya bon. Weisele na. Do ilongo. Disengane. De jala bela supedi bekengenge o Kristo Yesu sangu. Amen.